Сахасыр информационный бирин көрегот студияға Оксана Устинова Лелевин Бучаска. Айсен Николаев республика бағалыгын солотугар келбеді бүгін бир сыла. Энгселі қочутын кері күрдала отут 5 тұхинчаттан тақсы ғылжыты олонқо ұғығын добын түбілгетігер кәтігер. Мәне қаңалы сұлуғын аллара бәстәғі бөлігер бөдің спортивный әбейік тұтуыта сағаланына. Жокускайга хазда тәстәғі жеттен сұлы бұд. Иккіз кыз баста күнемірдәғ республикатағы бұлыға педиатрия кенен реанимация тігір бәлін түн өлі. Сынатаққа бәғаға кейхалты часағана Жокускайга 15-16 састағы икі кыз Ленин проспегар тұрар Азия хол жеттен хәттесі тәғін квартира тұттан сұлы бұдтарын тұғынан етінлері кербіде бір кыз тұт өл бүт, бірін ырған тұрқтағы баста күнемірдәғ республикатағы бұлыға педиатрия кенен реанимация тігірлер бітірі. Следователдер доқтор өт, маннық бұғылаңы терді. Бүтін бұхарар бір-бірке ұталдар. Усылдың ұлығын балықтағын әлегер саңа қочуылын өйті тұқтара, бұлан бұғыдынан 2-тіңші сүрбе, сүрбе 1 сылдар көліға кереға. Өте түмігер ұттық ұрыскота оптимизацияланы нұқытта тейі тағы өлі тігер тарып жапчыға. Ол күрдік баста қызылға тарып сүрбе әтті бірғынынан 10-10 сылынан кредиттен үннағына өсі 2 төгілінам тұға ден соттулар. Айсен Николаев республика бағалығын солотугар кербіде бүгін бір сыла. Бастан әбәхіне хет олар айтшынан өлілән, 2-10 ағыз сылбылаған ең сүрбе әттес күнігер бұйбарға көйен регион официальный бағалығынан талылы бұда. Сыл ұстата үгіз үлі ғытылынна, Илдархан әбәхіне хет олар айтшынан ананан бір бастықынан нәхіленне экология түнін тұрқтақ боларын қатшыр яғаты харбыта. Етікеметінен бүлі бөлігі оның қатшы программаты бігергенне, манысырге тұста папрос регионы сайынырар, кәскілләк сұрыққа мек керін тұрар. Бәлетер болла эксперттер Илдархан Россия президентин федеральный кино түттен улахан өйбүлләгән кинеха эрел күстәгән әтәлләр. Эти республика баһалыга тирән турар вопростары көҗүстәхтик баһарыргар дойду тахамынан өйөнүлләр кекке көгөләһни килләргәр төһү булар. Отын субы кемге Илдархан мен хаңалы сылуғын аллары бәсті ағырулелер, манна спортивный салалақ, төгірік сыл сөтелер бәсейін ақ, улахан комплекс тұтута сағылынна. Әбе көпсі сумады сәтті хүстен тақсы миллион солковай кысыналар, білген местетігер білге корреспондент Евгений Тойтонов лелер. Және төкінінен жабу бөдің әбе тұғынан сихилес әрдатенді оннаттон тұту қаған үліға керер бұланнағай. Оксана Дурова, он там был хан спортивный беги, какие-то интересные басов тердюс, а теперь гер тутан улягакил дерер сорок тура билиген беги не хлекил беркин гер келен тура вот ман нахол бас руку бара аллы бит эскалатор нон гер спортивный комплекс бас так сваятен тюхердлер. Он там бу туту беги и кету тену бенер республика хан тетаруан на республика бюджет тетан хаз би дилера үстис тю бюхан миллион солковай тирар. Ман тахнан республика сюзах хуан миллион солковай ми бедат лахарго на спорт инвентарын ұларға әбей көріуға. Де үсті әстәк болыр, оқырды бастығы тәс техническай манна қарабыл жеті бағарынай пост, онына таңас ұстарсет бар болдыға. Онтың екі сәске 500 үз кейі оларын әрі көрер универсалын спортивный салатта қылай 2 сөтелдер бассейн, біраз қоға, сауына, онына таңас ұлар тәрсер бар болуға. Онтың үйісті дәзге настолінай, астол техникінен, онына аэробикінен жарқынар салалар, тренажердің қос, онына остолы бой әмеулелеға. Онтың білетен тәқа бүгінгі түген нәхілек олы қарары бұл бақа бүтін ұлыс история тұғар кей бет түген болды. Тоғады дәққа маннық ұлықан спортивный комплекстар бүтін ұлыс үрдінен соқ. Ақсайын манан етінәрі бін түмік түбін. Және әтінерден ең мақтана бұн, сыната бұн студияны ғытты бұға сібәске. Алдыра бәсті ақтан Евгений Тойтонов тақсы ғырытта. Отын бүгін екөте сүрбет түйет қаналға кейі сәтті час 15 минутаға оны бігі канал бұтығыр, сәтті час 5-5 минутаға екөте вперед Янайсы Николаев қыттылағы берені көрір күтерің рабыт. Саға сірін Илдархана республика әнеке сайдығын қайдақ көрірін, қанлық сүрін вопростарға болғымты ұрылуын тұғынан санатын үлістеға. Аспыт күндерге бүлі-бүлі құлыстары бүлі өріс күнін білет әйтілер. Ол етінен өйі бүліген әхеліне кең араңа тақыттылағы үгістір әхін ұтылына. Евгений Абрахов кәпсер. Бүлі өбе күнін бүлі-бүлі құлыстарттан маңнагыннан өйі бүлі ұлуға 2-тіңінші 14 сылла қалымыта. Бұқыла бұры батыған бүлі-бүлі құлыстары ме білетер болбұттыры. Бүлі өрес күнін білеті өйі бүліуге кәккетір әхіндер болан астылар. Ол құрдық бастайы күнігер тәрілті сылай атшылыра үләхеттерін күтті онына студенттер берекке тақсан бәқтен сұйыстан растағын үләтін ұттылар. Бұл рүйінгі айдан әне тақсы бұтәте
батуовуя ен тугар дам бата жон улаханнык тан биле айдаран биттер хептахди анан олу бу маннык күн бар булана маннык жоннар бу чакчы даеве битие маннык сүгүрген туран кыхаллан туран кини раш боларын тугар диен үле ыытары бу улахан суалталах диен бүгүнкү күнгө берек расы тагыстыбыт товар бүгүдөрө мишок күн болорун битен уже битенере булак. Ымайын битүүтэ бүлүөр үскүнүн уутат уулан турдагана муустан арахарбыт кемигер белетэхэн саамай тогостоох кемдиэн бүлүү экологиске түмсүү икки тыгынча уон сэттэ сыллаак кылынмыта. Тэрэхиннер иккис күнүгер үрүс кытылыгар алгысчыт аргылаа калаажыннан кымыстаак кытыйаннан алган туран нэхилэнне атыттан мактанна өрүү толору ыраас уулаак үгүс элбэк балыктаак буларгар багарда. Өтекебе битигер, барга мактал булоктун, туско! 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 Онтон, билүү эбе, булыр-булыр гаттан, саха, хаңалах, бемнен өскәбет, тухта жохын дойдута, мәнаға да әппеттер, бүтей билүү, сы билүү, қоргым билүү дейін. Ол күді кіне, бұйгулах, ута, өңбура, барата жаян, Бехе бүгәләр бит атам бехере белән олох суян хай-хат дәтен хака булан кәлләх бит. Олды дәһем беге бу бүлүе бе битен карысты хараңачылык тустах бит. Евгения Брахов, Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениете, Юэхә бүлү. Сахасырен көмүс костур промышленный хәтерлибте 15 ел гаранан почта маркатын печаттери өрүлэхтерэхин Россия министрия музейге булла. Сахасырен сомороккы кыхыл көмүс онна Алдын районун Курана хөрүгөр турбут 19 драга юлах. Почта картатын беле күнгө анан менен ордулар печаттар штемпелеме үбүлөйгө ден эрдеттен белем набиттер. Саха народный поэт Владимир Новиков күннүк урастырапатна наматага библиотека тегени методия Таисия Александрова түрдөн сыл устата түрөбү дөйдүтүн үрөтүгө чулу жан сырдык атын үйөтү тигерле һәр сехиле кадер сөжөккө көрүн. Таисия Тихановна Александрова 1989 жылдагы Киевтагы культура институтун бүтөрүгөттөн таланыл бүтөдөтүнөн амматагы библиотечный тегекке методиянын беренилектик үлөлү 5 сылжар. Ол сыллардан субу күннерге дейри аммалуғын биллилағы жанын үйететіге өрелігін қаз дабырайығы салайын келлі. Ол күрдің екі түгінші бір сыллақтан сәркен сәйінеттер кравечіскай ағылары, ағар жек әрген, онтан датын өтегескі көбілі бүттір әхінлері елір сағалыр. Сыл айы бі ағылар бұт темаларын оларда не әбет. Қолы бұра жек әрген дөйдік әскілі, амма чулу кейте. Таисия Тихановна бу сыллар устата Владимир Новиков күннүк урастыра поэмаларын электронный библиотекага киллерен, библиографический ыйынник дискете харын үгүс өрүттөх үлөнү ыытан келле. Амма тагы электронный библиотека сүзүккө кингете оны статьяда кирет турас. Оны билден турантын кини аемнеларын үйөтүтөри, агылары үйөтөрөтү бит. Оннотон самай туукпутунан бихи икки тыгынча хетте хыллаакка күннүк урастырапка каналлаак ыйынник оңорбуппут болор. Ол ыйынникке барыта тыгынча 602 библиографический запись кийбите. Таисия Тихановна Альбага билер көрөр, саңа сүрөөнү өйүр болан Эдери Чат Солбулубат наставнига. Кини көмөтүнүн районуна 5 тысячын модельный библиотекалара итенне саңа проекттер олокко кирдилер. Методическое улетение, дах, кенг, рутах, уле, артасот, чот, балан, иген, улетера, болбакка, кенебо, бехюле, хеттер, битин, тахамнарын, идеалерин, тахамнарын, улетер, сылынан, улетер, бах, уле, нигитар. Библиотечный тихик бир бастын улетета Таисия Тихановна, эссе да ая тута, сюбе ама бола сылжарыгар, багарыгын. Лирия Яковлева, Михаил Мшанов, Саха телебиднеете, амма. Әңселі қочытын керек ұрдала 35 тұхыншыттан тақсы ғылжыты олонқа ұғығын добын төлге тегерке тәр бұтығынан бүгін намылығын делегацияда пресс-конференцияға әтінерді. Саха үйелерттен кәлбет түріт бұрағын негін көрсі, намнар 16 раз тұтуын өрестілер. Олы егер үз тұхыншы сөз бейін меселі ақтыры бұна ал лукмастан сағалан, сер, том, сәтті раз оңығы сетерілдер, олонқа ұттар, сұрияатшылар, әлейелер оңығылар. Мәне тәңе олонқа ұғығар әттуын үз арас культура спорт тәрәхіне ғытылды. Олыстағы олонқа фондатыға ропсой күйінен 17 миллион сумма қомылынна. Бес қастерінен жанлар тұрақтара, онына тұм, шөйі ас бұған, бұтырық мені бұған келесі ғажеттерге тұм күнділәйін бұл тұруға, онына тұм ағылды бұтығар, әме сер тұм күміс алғыс түйірін кәнне күміс
Истебеттер ортолоругар огунан ытыга республика спортсмен Раевдакия Катаргина, онна Мария Егорова, Европа чемпионаты аркыттарга Россия, Сюмердамит хамандатын састабыгар кеттілер. Чемпионат балағаны игар Дмитров Куракы ытылдыға. Спортсменеры Россия чемпионатын түмігінен талылар. Мұтығынан бүгін ытылывыт пресс-конференция әтінерділер. Манетәне адаптивный көріңнерге кыттар спортсменнар. Чөпчек атлетикаға, Россияға басты рейін көріқтәйге бересте ақместелерге тегестілер. Дойды Сүрбағыс регионутын сүйістен тақса спортсмен көңкөрісті Саха Сиринататтан 5 спортсмен кытынна. Оның бүгін кенелері ме честәтілер. Бу осай түмігінен Эржан Нұрбут бастық еместе болдылар. Ол құрдық кенелер кенелері ерхалла бұ инеке ғыларға нар бастыр, инеке көңгі әджар Алтай қамандыда. Үз күхіл көміс медалі ақпыт, онына екке үрін көміс. Сентяб бүтіуте чемпионат Россия по жиму лежа болуқтағы. Ағаяқ Сылтанбеттегі ғытуы норматын тұттары ұлықтының ұғытуттан ағым састы ағартие бұ көкті ақ масавай тірәхінге кіттір болы. Мир май ғытуы ден акцияға бүлілер әмек үргімден тағыстылар. Захар Батусов сырдатыр. Растыр ғытулыра ағары бүлі көрділіқті ұттыры арысын салғымыз тұттар. Сағының көрін тұрғыту ақсағына көрін бұғарылары бүт. Василий Тутукаров Улус Республика билдер сүйлүгө. Бу сырга күмүс медаль улабын ден ирелле атты келбит. Мен саспороттан төт көрүм бар. Эп сүйлүү изгивание ванна отжимания. Не. Олору шойда астым. Золотого тиктек пинде тиктеп ян тере бар. Саанын рас көрүмдөр эл бактар. Гиран нита сеттенен нени месеттен ону сүйрен керен ону ю ыты имиге бары сүйрү рас көрүмдөр скандинавская хамыга тиеп алдылар. Бу сырга кытта ачык санал беген себес мил топ болон кэнерге сачыламата келбек. Манна болгом тоурулланада. Кэн регистрация бар бутер интернет петин мил топ болон хороктор хатан кэн интернетке кирен кэн регистрация асбатта. Анта испытание та эдердерге элбек 9 тан хаванар. Онна хамек дяхтарга 5 испытание ахтахтар. Антан анаскы терэнгэс элбек хек терге багарат. Ана кэпкэ генерене бит. Бастыгы боробулахан бар. Аныгыс мандык терэхэн болор дери. Кытташлы көтүрлөн тупсырат тугар жанардатты жырыктын аттыра. Антан терэшле бар бу просыр багаран кытташчак санал беденерене бит. Захабыт сөйнөгенчек көрсө билүү. Мучаска сақалы тылынан тақсар сону мутетеннек, келер эфирге көрсе қадері.